Муркаш районӗнчи Шуркассинче пурӑнакансемшӗн Кӑшарни шыва кӗнисӗр пуҫне тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑмпа асра юлӗ. Унта тасатса хӑтлӑлатнӑ хыҫҫӑн ял ҫумӗнчи кивӗ ҫӑлкуҫ ҫӗнӗрен тапма пуҫларӗ. Шуркассинчи таса ҫӑлкуҫ хӑҫан тапма пуҫланине паян никам та пӗлмест. Ватӑсенчен куҫса пынӑ сӑмах тӑрӑх вӑл ялран та аслӑрах. Ҫӳллӗ сӑрт ҫинчи 40 юман тӗпӗнчен сӑрхӑнса юхакан сиплӗ шыв таврара пурӑнакан халӑха ӗмӗртен ӗмӗре сывлӑх парса тӑнӑ. Пурте ӑна 40 ҫӑлкуҫ тенӗ. Атте енчен бабушка ҫӗрте 2 ҫул пурӑнса вӑл калатчӗ, малтан родника килмелле те каламалла тетчӗ. Сывлӑх сунмалла первай родникне, каран ыйтмалла. 40 и 40 те пӗр ҫӑл куҫ сывлӑх пар пулӑш тесе ыйтмалла тетчӗ. Анне ман ҫуралнӑ тоже чирлӗ вӑл каланӑ тӑрӑх вӑл 18-мӗш ҫулта 80 ҫул тултарать. Аннен амӑшӗн амӑшӗ каланӑ вӑл чирлӗ ҫуралсан кай та ҫавӑнта ирпе ирех шыв ӑсса хӑпар та шыва кӗрт те ачуна усӑ пулать тесе вӑл вӑл халь те пурӑнать ак 80 тултарать. Шуркассисем ҫӑлкуҫа яланах хисеплесе пурӑннӑ. Кунти ҫемҫе шывпа пахча ҫимӗҫ те, выльӑх та шӑварнӑ. Кӗпе-йӗмсем ҫусассӑн кунта чӳкеме эпир пурте ялӗпех ҫакӑнта ӗнтӗ. Черет тӑратпӑрччӗ, черет. Мӗн тепӗр чухне черет те пулать. Халь вӑл юхать та-ха. Валак пулса кунта. Унтан юхса тухать валак ҫинчен-ха. Хӑярсем, помидорсем тӑварлама. Кунта ҫак шыв патне анатпӑр. Чиста мухтав пирӗн хӗрӗх ҫула. Туй халӑхӗ те мӗн ӗлӗкренех ҫак ҫӑлкуҫ патне анса хӑпарнӑ. Ял пуҫӗнчи хитре вырӑнта хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗрке туса ирттернӗ, ҫӗнӗ ҫынна тӗрӗсленӗ. Пӗтӗм халӑхӗ анать, шывӗпе выляма пуҫлаҫҫӗ кайран, шывӗпе выляҫҫӗ, ташласа юрласа ҫамрӑксене витрисене икӗ витре ӑсаҫҫӗ те хӗрпе каччине урисемпе тӑктараҫҫӗ. Кайран витресем ҫине шыв тултараҫҫӗ те хӗрӗнсе ҫине хураҫҫӗ те хӗрӗн тӑкмасӑр каймалла. Тулли витре ҫемье тулӑх пурнӑҫпа пурӑнасса пӗлтернӗ. Халӑхра сарӑлнӑ сӑвӑ йӗркисем те ҫакӑн пирки калаҫҫӗ. Ҫӗклемрен шыв тӑкӑнман, ҫамрӑк мӑшӑр уйрӑлман, шыв сиплӗхне тур панӑ, юрату, телей суннӑ. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юххипе, юман валак тӑршшӗпе, сар хӗвелпе ҫуталнӑ, ҫутти чуна уҫтарнӑ. Чӑнах та, ҫӑл таврашӗ ку тӑрӑхри чи илемлӗ вырӑн пулнӑ теҫҫӗ. Ял халӑхӗ ӑна тасатсах тӑнӑ, йӗри-тавра чечек ӳстернӗ. Анчах та вырӑнти колхоз салансан ҫӑлкуҫ пирки манма пуҫланӑ. Нумай пулмасть Шуркассисене Шупашкарти пӗр предприяти парне тума шутланӑ. Сӑваплӑ вырӑна тирпейлесе икӗ пусӑ чавнӑ. Пӗри шыв ӑсмалли, тепри ҫӑвӑнмалли. Пачӑшкӑ кӗлӗ туса тасатнӑ хыҫҫӑн кунта шыва кӗрекенсем те пулчӗҫ. Ҫӑва тухсан ҫӑл таврашне саксем вырнаҫтарма тата беседка лартма палӑртнӑ. Ҫапла типсе ларма пуҫланӑ ҫӑлкуҫ хӑйӗн ҫемҫе те сиплӗ шывӗпе малашне те халӑха усӑ кӳрсех тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.